Lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ongi etorri Tozmo Warhammer bira, eta ongi etorri Eldarioren kanpaina, eta gure txanda basatu ostean, uste dut erokeria bat egin dugula, baina saiatu zitzan. Saiatuko naiz azken bateria hori jokatzen, ea zer gertatzen den. Agian arrezkitsua izan daiteke, baina izatez kapitulu hau azkena izan. Beraz, ikusiko dugu. The winds of magic guide us. We need not fear our lessons. Orduan saiatuko gara alik eta denbora alik eta telarik onena egiten. Understood. It will be done. Archers. Awaiting orders. Noblarekin. Posizioa mantendu ahal izateko. Loven Seagull. Guardia tiregin ahal izateko. For duty. Dantzari gehiago. Spearmen! Archers! It shall be done. Spearmen! Archers! Archmage! Galtzen direnean agian egin algo esplosio. Sartu. Hor. Agian tiro egin norte granesari eta lanzaran granesari
tirekin horra. Zetrari. Horreitu tiro egiten. Horra abiadura. Mala. Abominations! Be gone! The Hecarim built! Behold my power! Zuek tiro egin. Sartiei. Zuek. Archers! Ara. Loyal! Horra. Acknowledged! For Othran! Seal! Asur Archmage! True magic! Is strong! Observe my radiance! We will obey! Ancestors! It will be done, without fail. Asur Archmage! Archers! As you say! Magical power! Sinner! Ara. Asur Archmage! Understood! For duty! For the king! Vale. Jarraitu, zetrari tiro egiten, eta zuek ere zetrari. It shall be done at once! Vale, arimen lehenengo zera hori. Spearman! Acknowledged! Seria. Ancestors! The most potent spells! Magics unleashed! I summon the winds! Spearman! Without fail! By Alariel! It shall be done! Arimen bigarren zera hori. Txoria, ara. Kaka apur bat egiteko. We will obey! I am ready! Zuek hor jarraitu tiro egiten. Zuek Archers! blankotik horra. As you say! Asur Archmage! Witness true magic! Destiny sends me! Without fail, we will obey! Orders received! Orders received! Spearman! Sinner! Without hesitation! Barne etorri hortik. Ahora. Ahora. Venga.
Venga, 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 ahora. Venga, ahora, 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 ahora. Caca. No sé cómo llegar así. Es que... No sé, no es útil. Acknowledge. Swiftly. To battle! Attack! Loyal! To battle! Defend order! Left way! We are lost! Orders That's received! the way. It will be done! Reset radars. Ya. Sulla jarraitu horretu egiten. Sir, withdraw! Hau ja galdu dugu. Beraz, ez dakit zer gertatu daitekeen, pikutara. Ba, Kromekin ere uste dut hasi edo galdu, hori da garditzen segun guztia. A ver. Pikutara. Canon Electra F. Prince Eltham. Ánimo. El rey Goblin llama una vez más a las puertas de Tor y Bres. El destino de los Asur recae en los solemnes hombros de Eltarion. Sobrevive a la verde noche, o Ultuan caerá en el olvido. Cae. Tor Everest demands our sacrifice. Tocando. This is our sworn. Ez dakit nola egingo dudan egia esan da, bueno, jatuko naiz.
Well, Ella mage. My power tiene is que darle yours. la robatera. Vale, Córdoba. Without fail. Borra, tire y analizar. Orders! Laguntza emateko, Spearman! duten moduan For duty! eta este batzuk Without fail! este batzuk agian hemen aldaren principios hemen For duty! Yes! ibiltze bitxoekin zu agian eskina honetan zer gehiago pasatzen Understood. guardia gehiago agian Orders received! eta bestea hemen I've always known this day would come. Grom the Fat's appetite for destruction knows no bounds, and he has led his foul horde back to the gates of our city once more. Hold the walls as long as you can, my warriors, but if absolutely necessary, we shall fall back and make a last stand in front of the town. Above all, the Waystone must not fall, for its destruction will be the catalyst for all Ulthuan's doom. Remember, if the walls are breached, we must retreat through the main gangways. By Lilith's will, their mobs shall follow us right into the enchanted traps set by our mages. May the power of Mathlan and Azir strike them. Grom will not stop until Tor Ivres is left in flames and rubble. But I have defeated his horde before, and will do so again. This time, he will have no escape. I will make sure of it. Geldi Ra Zuk diregin Horra Bueno, vale. Bueno, esta aldera.
apur bat ingo diogu, ez asko edo agian kale egin dugu. Txoriarekin ere joan onantza. Vale. Akaka. Hemen zu tirekin. Erraldoiari. Sube que le... A ver. Torreguín, ¿verdad? Asignar tu voz. Mugitu. Mugitu. Venga, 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 mugitu. O sea, ahora. O sea, venga, mugitu. Ahora. Venga. Ahora. Hori, nostean itzuli ona. Torkalesikoak. Horra.
ver, o sea... Se pierde bastante, ¿no? Buah, a ver. Però non andavo. Tiro egin horra. Hasiko. A ver. Geldi apur bat. Jarraitu tiro egiten. A ver. Hemengo mikrofestioa terraza ez da.
piicut de la joango zeu kanpaina, oso ondo. ¡Oh, joder! A ver. Cristo bilbainado, vale. Ya os lo sé ya. ¿Darion?
Galduko dugu. Bueno. Nahiko argi zegoen. Venga ya. Hau galduta dago. Bakarrik erdia lortuko dugu.
Bueno, echamos luego.
por eso. Como esta tiene que ser rentable. Bueno, ikusten duzuen moduan denbora badoa aurrera eta ez dakiz egartatuko da. Baina, bueno, ikusiko da. Denbora atzera doa. Ikusiko da. Ez dut esertzen, erdatzen esertu daitekin eserez. Gutxi bat jakingo da zer dagoen berri. Asko dugu momentu baino gutxiago. Zortzi, zazpi, sei, bost, lau, hiru, bat, sei. Vale, irazi dut. Vale. Interen zer. Irazi dut. What the fuck? Ez dut ez erretzen, baina, bueno, argazki hori egin beharra zegoen.
they will toil for Ibris. Vale. Los Asur ya no tienen que temer el salvaje regreso del rey Goblin. Grom ha muerto y los monolitos iluminan el camino hacia el mañana. El guardián no se une a las celebraciones. Otros enemigos ansiarán Ibris. La guardia del Tarion jamás termina. It is but one foot. The smallest chamber is mine. Prince Elthar. Vale, ven. El hilo barra nivelera. Hilo barra nivelera, 30 pasa. A ver. Ez dugu irabazi ala. Txanda pasa. Iturritzen jaitirezan agertzen hemen kampaina irabazi dugunaren gauza hori. Bueno, balagunok, hau izan da dena, espero dut gustoko izan zaizuela hau, eta hurrengoan gehiago.